Persecución aquí en Osaka. La verdad desconozco qué estén haciendo los policías. Al parecer hay elementos de seguridad. Bueno, ya el señor, a ver cuál es el chisme. Ahí está poniendo agresivo el señor. La neta aquí sé qué pasó. La verdad que las patrullas de Japón son imponentes, o sea, allá van policía en motocicleta. Pues las sirenas son, no sé si se alcanzan a captar aquí en el video, pero son la sirena es muy especial. No te lastiman los oídos, pero se oyen muy fuerte. Aparentemente el señor está grabando y los policías no lo dejan que grabe. Desconozco por qué lo habrán detenido, qué habrá hecho. Pero es solo una persona y aquí alrededor hay una patrulla de aquel lado, aquí hay otra. Y allá enfrente hay otra. Y se acaban de ir otros oficiales. Vámonos de este lado a ver qué podemos captar. Hay otra patrulla. Y empecé a captar a las patrullas andando desde lejos, vaya. Y obviamente no pensé sacar el celular. Pero son muy veloces las patrullas, eso sí se los digo. Hay una patrulla en motocicleta y allá el señor sigue alegando. Bueno, eso también sucede hasta en las mejores ciudades. Wow, es increíble. Creo que por ahí les había mencionado que soy una de las ciudades más inseguras, se supone que de todo Japón. A mí nunca me ha pasado nada y espero nunca me pase nada. Y bueno, pues ya está de más. Esto ha sido todo, amigos. Excelente día.